Azul fell-awen, kunemti, kunwi i d-iqqimen yid-neɣ ɣer tedwilt-agi. Iswi-inu i wakken ad tesweṣlem, ad tissinem anwa i d Lmasiḥ, d acu i yexdem Lmasiḥ, d acu i ixeddem Lmasiḥ, i wakken Illu Sidi Ṛebbi ad yizmir, neɣ ad s-tefkem tagnit i wakken ad ken-ibarek, i wakken ad ken-isellek. Ass-a, bɣiɣ ad ferqeɣ yid-wen yiwet n temsalt, tamsalt-agi d tugdi. Anwa ur nugad ara di tudert-is, neɣ anwa ur nettugad ara di tudert-is? Ad nwali déjà di tazwara n ddunit, makken-nni i yella Adem akked Ḥewwa deg winna, deg jardin, di ljardin d'Éden. Mi denben, mi ɛuṣan Sidi Ṛebbi, ččan si lfakya-nni, ur sen-d-ittunefk ara lḥal i wakken ad tt-ččen. Umbeɛd, ma nkemmel di leqraya, ad nwali Sidi Ṛebbi iluɛa Adem, yenna-as: "Anda akka telliḍ?" Yenna-as: "Sidi, sliɣ-ak-in i d-tessawaleḍ, ugadeɣ, dɣa ffreɣ." D tikkelt tamenzut i d-ihder wawal n Sidi Ṛebbi ɣef wawal-agi n tugdi. Tugdi tekcem deg wul n umdan asmi akkenni i iɛuṣa Sidi Ṛebbi. Seg yimar-nni i tella tugdi, ar ass-a mazal-itt deg wul n umdan. Akken yebɣu ad yesɛu lkuraj, akken yebɣu ad yexdem, ṛṛuḥ n tugdi tettili ɣef yemdanen. Wa tettban-d nezzeh, wa cwiṭ kan, wa d ayen ad nwali deg-s, wa d ahat yetteffer-itt. D ayen i d lfakya n ddnub n Adem. Tugdi-agi ur d-telli ara sɣur Sidi Ṛebbi, umeɛna akka d-nniɣ d lfakya n ddnub. I bac ad teffeɣ tugdi-agi seg wul n umdan, ilaq-as ad d-issekcem deg wul-is Yasuɛ Lmasiḥ. Tugdi d yiwen n ṛṛuḥ i nettwali di ddunit merra, i yessexdam Cciṭan i wakken-nni ad yezzem imdanen. Ar ass-a, di temdinin, neɣ di tmura, neɣ di tudrin, ad nwali Cciṭan ar ass-a yeǧǧa imdanen seddaw n ṛṛuḥ n tugdi-agi. Ula d arrac imecṭaḥ, qqaren-asen: "Ɣur-k ad txedmeḍ aya, neɣ muc ad d-tafeḍ aya, neɣ muc ad txedmeḍ akka, ma txedmeḍ akka, ad d-iḍru waya. Ɣur-k akluzal, ɣur-k annect-a, ɣur-k annect-inna." Yelha wenḍar. Yelha ma tneḍreḍ albaɛḍ, ma s-tesfehmeḍ, umeɛna diri-t ma tessugdeḍ albaɛḍ. Ur ilaq ara ad neǧǧ Cciṭan ad issexdem ṛṛuḥ-agi neɣ ad t-isdum di tudert-nneɣ. D ṛṛuḥ n tugdi d ayen i yettcekkilen imdanen. Ur ttesɛun ara tilelli i sen-yefka Sidi Ṛebbi. Mi yefka Mmi-s Yasuɛ Lmasiḥ ɣef umidag, ilaq ad neḥṣu belli yerẓa tazmert n tugdi. Yesseɣleb fell-as Yasuɛ Lmasiḥ. Yenna-d wawal n Sidi Ṛebbi di tebṛat n Yuḥenna tamenzut: "Leḥmala tesseɣleb ɣef tugdi." Ilaq-ak, a waki yugaden, neɣ a taki yettagaden, ilaq ad teǧǧeḍ leḥmala n Sidi Ṛebbi ad d-tekcem s ul-ik. Iwakken ad d-tekcem leḥmala n Sidi Ṛebbi s ul-ik, ilaq ad tefkeḍ ul-ik i Yasuɛ Lmasiḥ. Ilaq ad testubeḍ zdat-s, ad tḍelbeḍ ssmaḥ i ddnubat-ik, u ad s-tessutreḍ i wakken-nni ad d-ikcem s ul-ik. Anda i yella Lmasiḥ, anda i tella leḥmala n Lmasiḥ, ur tettili ara tugdi. Deg wawal n Sidi Ṛebbi s lekmal-is, llant sennig 365 n tseddarin neɣ les versets i d-yeqqaren ur ttagad ara. Am akkenni nezmer ad nessexdem deg wawal n Sidi Ṛebbi i yal ass di tudert-nneɣ yiwet n tseddart ɣef wayen yeɛnan akkes ad nekkes tugdi. Ad nwali Sidi Ṛebbi yessen ul n umdan, yefka-d ttawil swayes ara yennaɣ umdan ḍedd ṛṛuḥ-agi n tugdi. D awal-is ay d azemmar a wid a tid-id-ismeḥsisen. Deg wawal-is, akka i d-nniɣ, ad naf aṭas n tseddarin, aṭas n liḥalat i ɣ-d-yesseḥfaḍen amek ara nesseɣleb ɣef tugdi. S yiman-nneɣ ur nezmir ara. Umeɛna s tezmert n Ṛṛuḥ Lqudus d wawal n Sidi Ṛebbi, nezmer ad nesseɣleb ɣef ṛṛuḥ-agi n tugdi i d-yeɣlin neɣ i yellan ɣef yemdanen. Ar ass-a, llan kra ura deg ixemmimen-nsen ur sɛin ara tilelli, xaṭer tella tugdi. Cciṭan yeẓra lufan di amdan ad yili d ilelli, d aḥerri, lufan di yesɛu tilelli-agi ad inadi, ad yefhem timsal, ad iẓer amek i d-yusa waya, sani iteddu wayaki nniḍen. Cciṭan ur s-yetteɛǧab ara lḥal ma yili yebda umdan ad issexdam lmux-is, umdan ad issexdam leɛqel-is, xaṭer win inudan Sidi Ṛebbi s leɛqel-is, win inudan Sidi Ṛebbi s wul-is, ad t-yaf. D annect-nni i yugad uɛdaw, d annect-nni i yettagi cciṭan, xaṭer yeẓra ma yella teffeɣ tugdi seg wul-inek, ad tissineḍ Illu Sidi Ṛebbi. Ihi, a waki i d-yellan yid-neɣ, waki i yellan, neɣ taki i yellan yid-neɣ, mazal ṛṛuḥ n tugdi icekkel-ik neɣ icekkel-ikem, ḥṣu belli Lmasiḥ yezmer ad igzem lqid-agi. Sidi Ṛebbi ur ɣ-d-ifki ara ɣer ddunit i wakken ad nili seddaw n uzaglu n tugdi. Umeɛna yessawel-aɣ-d i wakken ad nili d iḥerriyen. Ur d-qqareɣ ara d iḥerriyen bac ad nexdem ayen n diri. D ṣṣeḥ, Sidi Ṛebbi yerra-yaɣ d ilelliyen, umeɛna yeqqar-d wawal-is, iɛeggen-aɣ-d. Ur ilaq ara ad tesxedmem tilelli-agi i wakken ad tesseṛwum tanefsit-nwen. Ilaq ara wagad-agi, tagad-agi d-iqqimen yid-neɣ, ad tɣilem belli amasiḥi, almi d ilelli, yezmer ad ixdem ayen i s-yehwan. Xaṭi, Sidi Ṛebbi yessawal-d ɣer tezdeg, ɣer lḥerma, ɣer tikli deg ubrid-is. Ur d-issawal ara ɣer wayen n diri. Ur d-issawal ara ɣef wayen ur nlaq ara. Umeɛna issawal-d ɣer ṛṛeḥma-ines, ɣer lehhu-ines. Deg imi akka, a wen-d-iniɣ, ur ilaq ara ad tefkem tameẓẓuɣt i ṛṛuḥ i wen-d-iqqaren, lufan di ad tnadiḍ neɣ ad teɣreḍ Linǧil neɣ awal n Sidi Ṛebbi neɣ Tira Iqedsen, terwi fell-ak. Ulac uɣilif deg-s. Ilaq ad teɣreḍ. Ili-k d ilelli, bɣiɣ ad k-fkeɣ afud. Ili-k d ilelli di lecɣal-agi. Umbeɛd teddmeḍ leqrar i yiman-ik. Weḥd-k. Ur ilaq ara ad s-teǧǧeḍ i lerwaḥ n diri i wakken ad xtiren deg umur-ik. Ur ilaq ara ad sen-teǧǧeḍ d nutni ara k-yawin, xaṭer lmeqsud-nsen d asenger, ad k-snegren. Umeɛna gzem lqid-agi. Ḥṣu belli yettraǧu-k Yillu Sidi Ṛebbi. Yebɣa i wakken ad tqerrbeḍ ar ɣur-s. Ur yebɣi ara i wakken ad tettdumeḍ seddaw n uzaglu n tugdi. Ma yella truḥeḍ-d ar ɣur-s, iɛuhed-ik belli ad k-d-yefk tilelli. Acḥal n wid d tid ur nettkemmil ara aqeddim, neɣ ur d-nettqerrib ara ɣer Lmasiḥ, axaṭer ttagaden d acu ara d-inin wiyaḍ, neɣ d acu ara d-inint tiyaḍ. Ad k-iniɣ, ad m-d-iniɣ, d ccɣel-ik, d ccɣel-im. Ayen ara hedren wiyaḍ, ad t-hedren, ḍebbren aqerru-nsen. Umeɛna taggara-inek d acu-tt? Est-ce que txemmeḍ ar taggara-inek? Ur ttaǧǧa ara wagad akka i d-yesseɣlin tugdi di tudert-ik, i wakken ad xtiren deg umur-ik. Umeɛna ili-k d ilelli. Xaṭer Sidi Ṛebbi yebɣa ad k-isellek. Netta yefka-d ayen i mu yezmer, ayen akk i yeɣlayen fell-as, yefka-d mmi-s ɛzizen, yemmut ɣef lǧalt-nneɣ, yeḥya-d ass bu telt eyyam, yuli s igenni. Ilaq ad neḥṣu belli d win ara d-yuɣalen, mačči d wayeḍ. D Lmasiḥ ara d-yuɣalen, yerna ad d-yuɣal i wakken ad aɣ-yawi ad nili yid-s. S kra n win yumnen yes i d-iqqar wawal-is, ur t-ittḥasab ara, ad iɛeddi ɣer tudert n lebda. Umeɛna win i t-iɛuṣan, Win ur t-neqbil ara, ad t-iḥaseb i taggara-ines di ǧahennama akked cciṭan d lerwaḥ n diri. Mačči d asaged ara k-ssagdeɣ, umeɛna bɣiɣ ad k-ɛawneɣ i wakken ad txemmeḍ ɣer taggara-inek. Teḥwaǧeḍ ad d-découvriḍ, neɣ ad twaliḍ akka i d-découvriɣ nekk, neɣ akka i walaɣ nekk, akka i xedmen wiyaḍ. Iɛuhed-aɣ Sidi Ṛebbi, yenna-yaɣ-d, s kra n win inudan ad yaf. S kra n win yessutren ad s-d-ittunefk. S kra n win yesṭebṭben ad s-d-telli tewwurt. Ihi, am akka telliḍ di liḥala uxemmem-agi, ad k-iniɣ d lḥeqq fell-ak i wakken ad tessutreḍ, i wakken ad tnadiḍ, i wakken ad tesṭebṭbeḍ. Aṛebbit i yellan d azemmar, d win ara k-d-irren s lǧawab, d win ara d-isneɛten iman-is, d win ara k-d-illin tawwurt. Jerreb-it di tudert-ik n yal ass. Ur s-qqar ara Sidi Ṛebbi, ur ttugad ara Sidi Ṛebbi. Axaṭer d aḥnin ay yella. Sidi Ṛebbi d bab n leḥmala. D netta i iḥemmlen ddunit. D netta i k-iḥemmlen. D netta i yefkan mmi-s, semmeḥ-iyi, ɣef laǧal-ik. I wakken ass-a ad k-d-tettunefk tegnit, i wakken ad tamneḍ s mmi-s Yasuɛ, i wakken ad tettwasellkeḍ, i wakken ad frunt fell-ak tlufa, i wakken ur tettdumuḍ ara di ṛṛuḥ-agi n tugdi i icekklen aṭas n yemdanen. Tugdi mačči sɣur Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi iqecceɛ tugdi, yerẓa ṛṛuḥ n tugdi ɣef ṣṣalib. S kra n win i yebɣan, d tin i yebɣan ad ikcem di rrbeḥ-agi, ad iqerreb ɣer Lmasiḥ, ad s-yessuter s liman, i wakken ad s-d-ifk ṛṛeḥma-ines, i wakken ad ikcem s ul-is. Ma yella-d Sidi Ṛebbi yid-k, anwa yilin ḍedd-ik? Akka i yeqqar uqeddac Dawed. Ma yella Sidi Ṛebbi yid-i yella, d acu ara agadeɣ? Ma yella tudert-iw gar ifassen-is ay tella, d acu ma xemmeɣ? D lebɣi-s kan ara d-yeḍrun. Ihi lebɣi-s amenzu i tudert-ik keččini, d leslak-ik. Umbeɛd taggara-inek, taggara-inu, taggara n yal yiwen, yal yiwet di ddunit, gar ifassen-is ay tella. Ulac win izemren ad yexlef i tudert-is, neɣ ad yessenqes i tudert-is. Sidi Ṛebbi d netta i izemren ad k-yefk tudert n lebda, u ad k-yessufeɣ si ṛṛuḥ-agi n tugdi. Gar ifassen-is kulci yella, aẓ-d ar ɣur-s tura, ḍleb-as s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ leslak. Amin.